Saluton carai. Jen mi de nove. Mi estas en parco hodiaŭ. Ĉar mi bezonis pauzon. Mi vere restas sur seĝo tro longe kaj do mi profitis la okazon por antaŭ mediti kun vi. Do, estis demando lastatempe. Ciu mi estas felicia? Cai la respondo estas yes. Iam parolis pri tio, effective, en ero kiun mi pretigis por video de Tejo. Kiu dauras nur unu minuton. Sed, mi volas profiti la occasion por clarigi tion. To la facto che mi estas felicia ne signifas che mi estas contenta. Char se oni contentigas sin de sia vivo, oni bremsas la evoluon de si mem. Cai do, mi neniam estas contenta vere. Do estas quasau malsato kio restas ciam sub la surfazo kiel ĉi tiu lago, ĉu ne? Estas tiu vidu la surfazo estas glacieta, estas io sub ĝi kaj tio estas akvo kaj akvo ne estas stagna. Do, estas la movigio de la vivo chanzo. Bone, yes, ed io mi estas iom filosofo, ciu? Bone. Cai do, restas nur por diri, resto con mi, cun meditu, cun mi. Danke. Saluton carai, mi volas legi kai mediti kun vi sur kelkai vortoi kiui estis solene pronunzitai de Zamenhof rande de la fino de la sessa congresso in Washingtono, iaro 1910, dum la malferma parolado. Mi estas je pagio quarcent. Ni povas sekve labori tranquille. Ni ne devas malgioi se nia laborado estas ia foie tre malfacila cae sendanca. Sur nia flanco estas ne sole la fairo de niai sentoi. Sur nia flanco estas ancao la nerefuteblae legioi de la logico cae prudento. Pazienze, ni semu cae semu, porche niai nepoi iam havu benitan ricolton. La metaforo de semado esta suffice ofta en, ni diru, la stilo argumenta cae retorica de Zamenhof cae ancao la alvoco de logico cae prudento. Do, la basa ideo estas che por labori oni devas esti tranquilla. Alicase malfacilas atingi resultoin per agitado cae dibociado. La pazienzo necessas, char sen pazienzuloi ne vidas la crescon, do la resulton post la semado. Sed ciom longe? Shainas al mi che Zamenhof ne havis la perspectivon de unu homa vivo, char li ofte, cae en citiu el tiro tre clare, citas la nepoin, ciui devus beni la nuntempain esperantistoin, se ili laboris bone, cae persiste. Cae mult foie, lasta tempe, mi pensas, mi demandas min, facte, ciu vere eblas, che la nepoi povos beninin. Facte, mi persone
estante nepod mi effektive benas ilin, char ili successe travivigis Esperanton al dua mondmilito, kaj tio estis la plej granda defio kiu okazis alla vivo povo della lingvo, char oni ne devas forgesi ke ne estas lingvoj kiuj vivas, sed homoj kiuj vivigas ilin. Kaj do kion fari? Usi la lingvon, kreskigi kulturaĵojn de la lingvo, ne honti, sed malferme kaj trankvile montri la ekziston de la lingvo, kaj fosi sian sulkon por usi metaforon de grava pioniro. Sed kompreneble tio estas mia persona opinio. Kai mi scivolas pri la via. Dankon pro via attento. Gis morgau, kai kiel ciam, antauen sen fine.